sigue la comedia o tragicomedia de Calixto y Melibea, compuesta en reprensión de los locos enamorados que, vencidos en su desordenado apetito, a sus amores llaman y dicen ser su dios. Asimismo, echan aviso de los engaños de las alcahuetas y los malos y lisonjeros sirvientes. Es una historia de amor que deriva en tragedia por las leyes de los hombres, leyes que yo bien conozco en su estrechez y tortura. Ahí va la Celestina, un prodigio de humana necesidad. ¿Dónde está el halcón? En el puerto de Melibea, no, señor. En ti veo, Melibea, la grandeza de Dios. ¿En mí, Calixto? Sí, porque la naturaleza creadora te dotó de tan perfecta hermosura que yo, inmérito de ti, en tan conveniente lugar, mi secreto dolor manifestarte no puedo. ¿Quién vio en esta vida cuerpo glorificado como ahora el mío? Por cierto, los santos que se deleitan de la visión divina no gozan más que yo ahora en la contemplación tuya. ¿Cómo te atreves, loco? ¿Intentas con tus locas palabras, Calixto, que yo pierda mi virtud? Vete. Vete de ahí, torpe. Me iré a quien solo a la vez a fortuna lo mira con odio cruel. ¡Sempronio! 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 ¿Dónde está este maldito? Aquí estoy, señor. Vete de ahí. No me hables, sino antes del tiempo de una rabiosa muerte mis manos causarán tu arrebatado fin. Si le dejo, se matará. Si entro allá, me matará. Más vale que muera aquel a quien es enojosa la vida que no yo. Lo único que quiero ver es vivir por ver y tocar a mi Alicia. Pero si se mata sin otro testigo, quedo yo obligado a dar cuenta de su vida. ¡Ah! Con todo, prefiero dejarle un poco para que se desbrave. Dejemos llorar al que dolor tiene. Entretanto, si se mata, que muera. Quizá con algo me quedaré. Aunque malo es esperar salud de muerte ajena. Y quizá me engañe el diablo. Si muere, me matarán. Lo mejor será entrar y sufrirlo y consolarlo. Sempronio, canta la más triste canción que sepas. Mira, Nero de Tarpeya, cómo ardía Roma en un día. Gritos dan niños y viejos, y el de nada se dolía. Mayor es mi fuego que el que en un día pasa. ¿Cómo va a ser mayor el fuego que atormenta a un vivo, que quemó tal ciudad y tanta multitud de gente? Mayor es la llama que mata el alma que la que quemó 100,000 cuerpos. Si el purgatorio es fuego que consume la pasión para ganar el cielo, antes desearía ir al infierno. No le basta estar loco, además hereje. ¿Qué dices? Dije que es herejía lo que dices, porque contradice la cristiana religión. ¿Y a mí? ¿Qué? ¿Tú no eres cristiano? ¿Yo? Yo Melibea soy. Ya Melibea adoro. Ya Melibea creo, ya Melibea amo. Ya sé de qué pie cojea. Yo le saco. Porque el comienzo de la salud consiste en conocer la dolencia del enfermo. ¿Qué remedio puede servir para lo que en sí no tiene ni orden ni razón? Como si solamente el amor contra él asestara. Sempronio, no me dejes. De otro temple está esta gaita. ¿Qué te parece mi mal? Malo es tener el ardor cautivo en una sola amiga.
¡Maldito seas! ¡Me has hecho reír lo que no pensé que haría! ¿Toda tu vida tenías que llorar? Sí. ¿Por qué? Porque amo a aquella. Ante quien tan indigno me hallo que no necesita nada más para convertir los hombres en piedras. ¿No será en asnos? ¿Qué dices? Dije que tales no serían cerdas de asno. ¡Ved qué loco y qué comparación! ¿Y tú cuerdo? Aunque cuando la consigas la aborrezcas tanto cuanto ahora la amas, yo quiero ayudarte a cumplir tu deseo. Dios te consuele, Sempronio. El jubón que vestí ayer, vístetelo tú. Bendígale Dios por este regalo. De su pena yo me llevo lo mejor. Y si me da más, se la traeré hasta la cama. ¿Cómo has pensado hacerme esta piedad? Conozco en esta vecindad a una vieja que se llama Celestina. Hechicera, astuta, sagaz en cuantas maldades hay. He oído que pasan de 5.000 los virgos que se ha hecho y deshecho por su autoridad en esta ciudad. A las duras peñas provocará la lujuria si quiere. ¿Podría yo hablar con ella? Yo te la traeré hasta acá. Ya tardas. Ya voy, quede Dios contigo. Y contigo vaya. ¡Madre bendita! ¡Madre! Hijo, hijo mío, me has sorprendido, pero vuelve, vuelve aquí, dame otro abrazo. ¡Maldito seas, traidor! En manos de la rigurosa justicia te veas y mueras cruelmente torturado. ¿Pero qué tienes, mi Alicia? Hace 3 días que no me ves. Ay, de la triste que en ti tiene su esperanza y el fin de todo su bien. ¿Dónde te metes? ¿Pero es que crees que la distancia puede apagar el fuego de mi corazón? Donde yo voy, tú vas conmigo. No te aflijas ni me atormentes más de lo que yo he padecido por ti. Es que no te basto yo. Calla, Dios mío, a mi madre. Quiero hablar sin testigos. Pues vete. Y estate otros 3 años sin que me vuelvas a ver. ¡Tristán! Madre, toma tu manto y vamos. Que si nos retrasamos, impediría tu provecho y el mío. Vamos. Pero, hijo, di, no te detengas. Con los amigos, haz cortas las oraciones y largas las amistades. Eso es. Calisto arde en amores por Melibea. De ti y de mí tiene necesidad. Así pues, juntos nos aprovecharemos. Que saber cuándo y dónde está la oportunidad hace al hombre próspero. Bien has dicho, que me alegro más de esas nuevas que los cirujanos de los descalabrados. Callemos, que ante la puerta estamos y Pármeno podría oírnos. Déjame a mí a Pármeno. Démosle parte, que los bienes, si no son compartidos, no son bienes. Sirvamos todos, ganemos todos. Llama. Pármeno. ¿Señor? No oyes, maldito sordo. A la puerta llaman, abre. ¿Quién es? Ábrenos a mí y a esta dueña. Señor, es Sempronio y una puta vieja borracha. Haz que no oyes. ¿Y tú cómo lo sabes y la conoces? Mi madre, mujer pobre, me dio ella por sirviente. Aunque ella no me recuerda por lo mucho que crecí y por la mudanza que con la edad he hecho. ¿De qué la servías? Ella tenía 6 oficios. Costurera, perfumera, maestra de hacer pomadas y virgos, alcahueta y un poquito hechicera. El oficio de costurera es la tapadera de los otros. Amiga de estudiantes encargados y mozos de abades, a todos vendía la sangre inocente de aquellas fáciles de engañar. Y por otro lado vendía remedios para bien amar. Tenía huesos de corazón de ciervo, lengua de víbora, cabeza de codornices, sesos de asno, piel de caballo, mantillo de niño, haba morisca, lija marina, la piedra del nido del águila y otras 1000 cosas. Acudían a ella muchos hombres y mujeres. ¿Quién te podrá decir lo que esta vieja hacía? Y todo era burla y mentira. Bien está Pármeno, bien. Señor, la Celestina. Oh, señora Celestina, vejez virtuosa, salud de mi pasión, reparo de mi tormento. Desde aquí adoro y beso la tierra que pisas. Dile que cierre la boca y comience a abrir la bolsa. Perdido es quien tras perdido anda. ¿Qué decía Celestina? Me pareció que pensaba que hablo mucho y doy poco.
Eso me pareció. Pues ven conmigo, trae las llaves que yo sanaré su duda. Has de saber, Pármeno, que Calixto anda quejoso de amor y no le juzgues por eso. ¿Qué es natural al hombre? Amar a la mujer y la mujer al hombre. Y que el que ama es lógico que se turbe de la dulzura del soberano deleite que por el hacedor de las cosas fue puesto. Porque si no, el linaje de los hombres se extinguiría. ¿Qué dices a esto, Angélico? Putico, no me pongas esa cara, loquillo, perlecilla. Acércate, que no sabes nada del mundo ni de sus placeres. Que la voz tienes ronca y las barbas te apuntan. Mal sosegadilla debes tener la puntica de la barriguilla. Como cola de alacrán. Peor aún, porque la otra muerde sin hinchar y la tuya hincha por 9 meses. Sí, sí, pero a mi amo no lo querría doliente. El poder de sanarlo está en manos de esta flaca vieja. De esta flaca puta vieja borracha. Y putos días vivas, briboncillo, ¿cómo te atreves? Porque te conozco. ¿Quién eres tú? Hijo de Alberto, tu compadre. Jesús, Jesús, Jesús. Tú eres Pármeno, el hijo de la Claudina. Sí, yo. Pues mal fuego te queme, que tan puta borracha era tu madre como yo. ¿Por qué me persigues, Pármeno? Olvida las vanas promesas de los señores, porque son huecas y falsas. Se aman más a sí mismos que a los otros. Mucho más obtendrás siendo amigo de Sempronio. Deseo la riqueza, pero sé que quien torpemente sube a lo alto, más rápido cae que subió. No quisiera bienes mal ganados. Pues yo sí. A tuerto o a derecho, nuestra casa hasta el techo. Ay, hijo, toma del viejo consejo. Sempronio ama a Elicia, prima de Areusa. ¿De Areusa? Sí, de Areusa. Oh, maravillosa cosa es. ¿Pero a ti te gusta? No hay cosa mejor. Aquí está quien te la dará. Madre, no me creo nada. Tan torpe es creer en todo como no creer en nada. Digo que te creo, pero no me atrevo. Déjame que... Ay, da Dios sesos a quien no tiene cabeza. Los sesos están para pensar. Si accediera a ello, habría de ser secreto. Nada se disfruta sin compañía. El deleite está en contar a los amigos las cosas sensuales, especialmente las cosas del amor. Esto hice, esto otro le dije, de esta manera se acercó, así la mordí, así me besó. Mira, mira el cornudo que solo la deja. Y todo esto, Pármeno, ¿puede disfrutarse sin compañía? ¿Cuánto sabe la madre? ¿Esta qué me aconseja? Paz con Sempronio. La paz no se debe negar, que bienaventurados son los pacíficos, pues hijos de Dios serán llamados. No se hable más. La quiero complacer y oír. ¡Madre! ¡Madre! De los hombres es errar, pero perseverar en el error solo de necios. Recibe este pobre regalo de aquel que con él la vida te ofrece. Quede, Señor Dios, contigo. Y él te me guarde. Hermanos míos, 100 monedas di a la madre. ¿Hice bien? Ay, sí, hiciste bien. Dicen que la nobleza proviene de los merecimientos y antigüedad de los padres. Aunque yo digo que la luz ajena no te hará bueno si luz propia no tienes. Sempronio, mi leal servidor, cuánta razón tienes. Acompaña a Celestina, pues de su actividad depende mi salud. ¡Pármeno! ¡Señor! ¡Ay, no te veía! ¿Qué te parece lo que ha pasado hoy? Digo que irían mejor destinados tus presentes y servicios hacia Melibea. Porque a quien dices tu secreto, das tu libertad. ¿Y tú, loco? ¿Qué sabes de honra? Dime, ¿qué es amor? ¿En qué consiste la buena crianza? ¿Estoy yo penando y tú filosofando? ¡Bestia! ¡Saquen un caballo! ¡Límpienle mucho! ¡Por si pasara por casa de mi señora y mi Dios! Por mi alma,
que si ahora le cortase un pie, le saldrían más sesos que de la cabeza. Pues así va el mundo. Pues iremos al hilo de la gente, que a los traidores llaman discretos y a los fieles necios. ¿No dicen a río revuelto ganancia de pescadores? Conjúrote, señor de la profundidad infernal. Yo, Celestina, tu más conocida discípula, te conjuro, por la fuerza y el poder de estas bermejas letras, por la áspera ponzoña de las víboras que componen este afeite con el que unto este hilado. Ven sin tardanza a obedecer mi voluntad y aquí permanezcas hasta que me Melibea lo compre. Quede herida del fuerte amor de Calixto. Pierda toda honestidad. Se confiese en mí y premie mis pasos y mis palabras. Y dicho esto, pídeme lo que quieras. Concédeme mucho poder. Parto para allá con el hilado, en donde pienso te llevo ya envuelto. Paz sea en esta casa. Celestina, madre, seas bienvenida. ¿Qué Dios te trajo por estos barrios? Hija, mi amor, que desde que me mudé al otro barrio no las he visitado. Pues entra. Buena señora, la gracia de Dios sea contigo y con tu noble hija. Mis trabajos y enfermedades me han impedido visitar tu casa como era de razón. Mi fortuna adversa me trae mengua de dinero. No tengo mejor remedio que vender un poco de hilado. Vecina honrada, tu razón y ofrecimiento me mueven a compasión. Si el hilado es tal, te será bien pagado. Hija Melibea, quédate con esta mujer, que ya me parece que es tarde para ir a visitar a mi hermana, que le duele el costado. Por acá anda el diablo aparejando la oportunidad. Melibea, contenta a la vecina en todo lo que la razón fuere darle por el hilado. Y tu madre, perdóname, que otro día habrá en que más nos veamos. De Dios seas perdonada. Qué buena compañía me queda. Dios os deje gozar vuestra noble juventud y florida mocedad, que es tiempo de gozar de placeres y deleites, que a mi fe la vejez no es sino mesón de enfermedad, esposada de pensamientos, amiga de rencillas, congoja continua, llaga incurable, vecina de la muerte. Madre, pues que así es, ¿querrías volver a la primera edad? Solo quien de razón y seso carece, casi otra cosa no ama sino lo que perdió. ¿Ni siquiera por vivir más? Tan pronto, señora, se va el carnero como el cordero. Ninguno es tan viejo que no pudiese vivir un año más, ni tan joven que hoy mismo no pudiese morir, así que en esto poca ventaja nos lleváis. Espantada me tienes con lo que has hablado. Di, madre, ¿eres tú Celestina la que solía morar en las tenerías? Hasta que Dios quiera. ¡Qué vieja estás! Bien dices que los días no se van en balde. Llegará día en que en el espejo no te conozcas. Toma tu dinero y vete con Dios. Si tú me das licencia, te diré, señora, la verdadera causa de mi venida, que es otra que la que hasta ahora has oído.
Yo dejo a un enfermo en las puertas de la muerte que con una sola palabra de tu noble boca salida tiene por fe que sanará. Por Dios, sin más dilatar, me digas quién es ese doliente que de mal tan perplejo se siente que su pasión y remedio salen de una misma fuente. Un gentil hombre que llaman Calixto. Buena vieja, no me digas más. Desvergonzada barbuda, quemada seas, alcahueta falsa, hechicera, enemiga de la honestidad, embaucadora. En mala hora vine acá. ¿Querrías condenar mi honestidad por dar vida a un loco y llevarte tú el provecho de mi perdición? Avísale que sea parte de este propósito, que otra respuesta no tendrás de mí ni la esperes. Y da gracias a Dios, pues libre te vas de esta feria. Bien me habían avisado quién eras. Más alta estaba Troya y aún a otras más bravas se ha mansado. ¿Qué dices, enemiga? Habla, que te pueda oír. ¿Qué palabra podías tú querer para ese tal hombre que a mi bien me estuviese? Responde. Una oración para el dolor de muelas. Y tu cordón, que es fama que ha tocado todas las reliquias que hay en Roma y Jerusalén. Y no olvides que el placer de la venganza dura un momento y el de la misericordia es para siempre. ¿Y por qué no lo dijiste con estas palabras? Mi limpio motivo me hizo pensar que no se había de sospechar mal. No paguen justos por pecadores. Eres mi señora, te tengo que obedecer. Tú debes mandar y yo servir. Todo está perdonado. Que es obra pía y santa sanar a los enfermos. Ya está perdida mi ama. Hija Lucrecia, irás a mi casa y te daré una cinta con la que adornes esos cabellos y unos polvos que te rejuvenecerán. Dios te dé buena vejez, que más necesidad tengo de todo eso que de comer. ¿Qué le dices, madre? Que cada día hay hombres apenados por mujeres y mujeres por hombres, y que esto es obra de la natura. Y la natura la hizo Dios, y Dios no hizo cosa mala. Ve con Dios, que ni tu mensaje me ha traído provecho, ni de tu ida me puede venir daño. Más sabe Celestina por vieja que por Celestina. Ah, cordón, cordón. Celestina te anudará con fuerza para doblegar la voluntad de aquella que no le habló con agrado. ¿De qué te santiguas, Sempronio? De la rareza de las cosas, madre. Pero qué tontico eres. Más vale que pienses en la partecilla del provecho. ¿Partecilla? Mal me parece eso que dices. Calla, tontuelo, que parte o partecilla, cuanto tú quieras te daré, que en el partir nunca reñiremos. Oh, mi señor Calixto, ¿con qué pagarás a la vieja que hoy ha puesto su vida en juego por tu servicio? Aunque yo te serviría por menos que vale este manto raído y viejo. Y más adelante pide una falda. Verás cómo no pide dinero porque es divisible. Pero para que tú descanses y tengas reposo, te diré que Melibea al fin me habló dulcemente y me dio un cordón que ella trae de continuo ceñido en su cadera. ¡Oh, por Dios, ya tengo alegría! Toma toda esta casa y cuanto en ella hay. Mi señor, un manto y una falda necesito. Y no desconfíes de mí, que dicen que dar mucho a quien poco pide es una forma de negar. Corre, Pármeno, llama a mi sastre. Tras esto anda ella hoy todo el día con sus rodeos. Oh, nuevo huésped, oh bienaventurado cordón, oh nudos de mi pasión, vosotros enlazasteis mis deseos de aquella a quien vosotros servís. Yo adoro. Señor, por holgar con el cordón no querrás gozar de Melibea. ¿Qué dices? Digo que muchos dichos y pocos hechos, y así perderás la vida o el seso. ¿Madre, está borracho este mozo? Señor, trata al cordón como cordón.
No haga igual tu lengua a la persona y el vestido. ¡Dejadme! ¡Dejadme gozar con este mensajero de mi gloria! ¡Mozos! ¡Mozos! ¡Señor! Acompañad a Celestina hasta su casa. Y que el placer y la alegría vayan con vosotros, como la tristeza y la soledad quedan conmigo. Quede, señor Dios, contigo. Pármeno, hijo. Todavía no he tenido tiempo de decirte el amor que te tengo. Y tú me pagas pareciéndote mal cuanto digo. Locura es pagar amistad con odio. ¡Ay, cuán dichosa sería si tú y Sempronio fueseis muy amigos, viéndoos venir a mi casa a holgar e incluso a desfogaros con sendas muchachas! ¿Muchachas, madre? Sí, muchachas digo, que para vieja ya estoy yo. Allí estaré, Usa, si quieres verla. Ahora doy por bien empleado el tiempo en que siendo niño la serví, pues tanto fruto me da la mayoría de edad. ¿Quién anda ahí? Quien no te quiere mal. Ya me desnudaba para acostar. Sin compañía ya estas horas. Me he sentido mala hoy todo el día. Deja que te palpe, que todavía yo sé algo de ese mal. Más arriba lo siento, sobre el estómago. Ay, qué gorda y fresca estás. Por Dios, quién fuera hombre y tal parte de ti alcanzara para gozar tal vista. Partió ayer aquel amigo mío con su capitán a la sierra de Granada. ¿He de serle ruin? Ay, hija, si vieras el saber de tu prima, que uno en la cama y otro en la puerta y otro que suspira por ella en su casa. Y todos cumple. Y a todos pone buena cara y todos piensan que son muy queridos. Y tú, por dos que tengas, piensas que las tablas de la cama lo van a averiguar. Quien solo una ropa tiene, pronto la ennegrece. Ten siquiera dos, como tienes dos orejas, dos manos, dos pies. Sube, hijo, Pármeno. Siempre tuve vergüenza de él. Aquí estoy yo, que te la quitaré. Señora. Gentil hombre. Llégate acá, asno. Jesús, no me lo mandes. Madre, dile que le daré cuanto tengo. Ea, díselo. ¿Qué te dice ese señor a la oreja? Que se alegra mucho con tu amistad. Y me promete de ahora en adelante ser muy amigo de Sempronio y hacer cuanto yo quiera contra su amo en un negocio que nos llevamos entre manos. Sí. ¿Lo prometes así, como digo? Sí, sí, lo prometo. Don Ruin, palabra te tengo. Retózala en esa cama para que tú amanezcas sin dolor y él sin calor. ¡Sempronio! ¡Sempronio, amigo! ¡Recíbeme con alegría! ¡Y te contaré maravillas! ¿Es algo de mi idea? Bien me decía la vieja que ninguna prosperidad es buena si la gozas sin compañía. ¿Qué va a ser de mi idea? Es de otra que yo más quiero. Ya todos amamos. Areusa. Pero no me has dado tiempo para poder disculparme por todo pasado. Bien, me halagan tus palabras. ¿Pero qué dijiste de Areusa? Pues, ¿qué es todo el placer que traigo, sino al haberla alcanzado? ¿Qué llamas haberla alcanzado? ¿Estaba en alguna ventana o qué es eso? Joder, a ponerla en duda de si quedó preñada o no. La vieja anda por ahí. ¿Y quién a buen árbol se arrima? Estoy seguro de que le habrás dado algo. A comer la convidé en casa de Celestina. Y si te place, acudamos allá los dos. Sí. Comamos y holguemos que nuestro amo ayunará por todos. Thank you.
locos enamorados! ¡Entrad, entrad! ¿Qué tal me viene el año? ¡Cual me venga vuestra venida! Mira estos halagos fingidos. Déjala, que de eso vive. ¿Quién le habrá mostrado tanta ruindad? La necesidad, la pobreza y el hambre. Que no hay mejores maestras en el mundo para despertar y avivar ingenios. Y ya que lo sabemos para nuestro provecho, no lo publiquemos para nuestro daño. ¡Sentaos! ¡Madre! ¡Madre! ¡Sentaos, hijos, sentaos! ¡Muchachas! ¡Muchachas! ¡Bajad acá! ¡Que hay dos hombres que me quieren forzar! Pues que nunca acá vinieran. Y mucho convidar y dar cita con tiempo. Hace ya 3 horas que está aquí mi prima. 3 horas. Mi señora, no tengamos enfado. Sentémonos a comer. Eso sí, para comer con tus manos lavadas y tu poca vergüenza siempre dispuesto, ¿verdad? Después reñiremos. Comamos ahora. Madre, háblanos de los amores de aquella graciosa y esbelta Melibea. ¡Apártate allá, fastidioso! ¡Mal provecho te haga lo que comes! ¡Por mi vida, vomitar quiero cuanto tengo en el cuerpo de asco de oírte llamar a aquella esbelta! ¿Esbelta es, Melibea? Si algo tiene de hermosura, es por buenos atavíes que trae. Con una moneda se compra en la tienda. Pues no la has visto tú como yo, hermana mía. Si en ayunas la topases, no podrías comer de asco. Cuando sale por la calle por donde pueda ser vista, se unta la cara con miel. ¿Con miel? Y con otras cosas que no quiero decir. Las riquezas las hacen hermosas y no las gracias de su cuerpo. Unas tetas tiene para ser doncella, como si 3 veces hubiese parido. El vientre no se lo he visto, pero a juzgar por lo otro, creo que lo tiene tan flojo como vieja de 50 años. No sé qué ha visto Calisto. Calisto es caballero, Melibea hidalga. No es maravilla que se enamore antes de esta que de ti. ¡Ruin sea quien por ruin se tiene! Que al fin somos todos hijos de Adán y Eva. Hijos, por mi vida, cesad esas razones de disgusto. Y tú, Elicia, vuelve a la mesa y deja esos enfados. ¡Tía! ¡Tía! ¡Es mi prima Lucrecia! ¡Ábrele! ¡Pasa! Estas que sirven a señoras ni gozan deleite ni conocen los dulces frutos del amor. Nunca tratan con parientes ni con iguales, con los que puedan hablar de tú a tú. Con quien digan, ¿qué cenaste? ¡Estás preñada! Muéstrame a tu enamorado. Ay, tía, qué duro nombre, qué grave y soberbio es el señor a continuo en la boca. Las que sirven pierden con sus amas la flor de la vida. Y con una falda rota les pagan el servicio de 10 años. Nunca oyen su nombre propio, sino puta acá, puta cuya. ¿A dónde vas, tiñosa? ¿Te hiciste, bellaca? ¿Cómo comiste eso, golosa? ¿Cómo no limpiaste el manto, sucia? Ay, ¿cómo dijiste eso, necia? ¿Cómo que falta el baño de manos, ladrona? Maltratadas les traen, les dan cientos de azotes y las echan puertas afuera diciendo: ¡Ay, ay, las! ¡Puta, ladrona! ¡No destruirás mi casa ni mi honra! Su placer es dar voces, su gloria es reñir. Por esto, madre, jamás me precie de llamarme dueña de otra sino mía. Siempre he querido vivir más en mi pequeña casa, libre y señora, que no en sus ricos palacios, sojuzgada y cautiva. Por eso vale más una migaja de pan con paz que la casa llena de viandas con rencilla. Dios bendiga a tanta gente y tan honrada. ¿Tanta hija? Bien se ve que no conociste mi prosperidad hoy hace 20 años. En esta misma mesa, en donde están tus primas sentadas, 9 mozas de tus días yo alegraba. Pues trabajo tenías, madre, con aquellas mozas, que es ganado muy penoso de guardar. Trabajo, mi amor. Antes descanso. Lo que yo decía era lo bueno. Todos me honraban. Caballeros, viejos y mozos, abades de todas dignidades, desde obispos hasta sacristanes, se reunían en mi casa.
En viéndome entrar por un sitio se atontaban que no hacían ni decían cosa derechas. Unos me llamaban señora, otros madre, otros enamorada. Allá se me ofrecían dineros, allá promesas, allá otras dádivas. No puedo decir sin lástima la mucha fama que entonces tenía, pero por mis pecados y mi mala suerte poco a poco ha venido en disminución. Al declinar ya mis días cesaba y menguaba mi provecho. Todo lo que florece acaba por perecer. En esto veo que me queda poca vida. Pero bien sé que nací para vivir, viví para crecer, crecí para envejecer y envejecí para morirme. Y como todo esto lo sabía antes de envejecer, pues sufriré con menos pena mi mal. Aunque no pueda del todo despedir el sentimiento de tristeza. Madre, ningún provecho trae recordar el tiempo feliz en la miseria. Estaría un año sin comer, escuchándote y pensando en aquella vida buena que aquellas mozas gozarían. Incluso me parece que estoy ahora en ella. Pero mi venida, madre, es para lo que tú sabrás. Pedirte el cordón. Y además de esto, mi señora te ruega que la visites muy pronto, porque tiene desmayos y dolor en el corazón. Pues parece mentira que una mujer tan joven se sienta del corazón. Primero, la vieja falsa hace sus hechizos y ahora se hace la loca. ¿Qué dices, hija? Madre, que vamos presto. Y me des el cordón. Vamos, que yo lo llevo. ¡Oh, mal prevenida doncella! ¿Por qué ayer no dije sí a la petición de Celestina, de parte de aquel señor cuya presencia me cautivó? Y así, contentarle a él y sanarme yo. ¡Oh, género femenino encogido y frágil! ¿Por qué no fue concedido a las hembras el poder descubrir su angustiado y ardiente amor como a los varones? Que ni Calixto viviera quejoso, ni yo penada. Veo, señora, que por una parte te quejas del dolor y por otra temes la medicina. Tu dolor me pone miedo, el miedo silencio y el silencio tregua entre tu llaga y mi medicina. Así que esto será la causa por la que ni tu dolor cese ni mi venida aproveche. Di por Dios lo que quisieres, haz lo que supieres, que no podrá ser tu remedio tan espero que se iguale con mi pena y tormento, aunque toque a mi alma o lastime mi cuerpo. El seso tiene perdido, mi señora. Dios me libra de Pármeno y ahora topo con Lucrecia. ¿Qué dices, maestra? Que es muy importante para tu salud que no haya nadie delante. Salte fuera, presto. Ya me salgo, señora. Ya todo está perdido. Sufre, señora, con paciencia, que es el primer punto y principal. Tu llaga es grande y de áspera cura, y lo duro, con duro, se ablanda más fácilmente. Ten paciencia, que nunca el peligro sin peligro se vence. ¡Oh, por Dios, que me matas! Más agradable me sería que rasgases mis carnes y sacases mi corazón que no decir estas palabras. Si el amor no rasgó tus vestiduras cuando estalló en tu pecho como quieres, que saque yo tus carnes para sanarte. ¿Cómo dices que llaman a este mi dolor, que así ha habitado lo mejor de mi cuerpo? Amor dulce. Con solo oírlo me alegro. Es un fuego escondido, un sabroso veneno, un alegre tormento, una dulce amargura, una fiera herida, una blanda muerte. Pero no desconfíes, señora, que cuando Dios da la llaga, tras ella envía el remedio. Y yo conozco en el mundo una flor nacida que de todo esto te sanará. ¿Cómo se llama? No te lo oso decir. A ti, no temas. Calixto. Señora, señora, Lucrecia. No, no.
no escandalices la casa. Tus palabras han cerrado mi llaga. Convengo en tu querer. En mi cordón le llevaste envuelta la posesión de mi libertad. Alabo tu cuerda osadía, tu liberal trabajo, tus fieles y solícitos pasos, tu agradable habla, tu buen saber, tu demasiada solicitud, tu provechosa importunidad. Mucho te debe ese señor, y más yo. Haz que le pueda ver. Ver y hablar. ¿Hablar? Es imposible. Ninguna cosa los hombres, si quieren hacerla, es imposible. Dime cómo. Esta noche. ¿De a qué hora? A las 12. Y ahora, adiós, que viene acá tu madre. ¿En qué andas acá, vecina, cada día? Señora, faltó ayer un poco de hilado y vine a traer, porque di mi palabra, ya me voy. Quede Dios contigo. Y contigo vaya. ¿Qué quería la vieja? Venderme un poquito de Solimán. Guárdate, hija de ella, que daña la fama. Con 3 veces que entra en una casa ya engendra la sospecha. Por amor mío, hija, si acá torna sin verla yo, no tengas por buena su venida ni la recibas con placer. Que hay en ti honestidad en tu respuesta y jamás volverá. Ay, el vicio, el vicio, el vicio hace más víctimas que la espada. Tarde llega nuestra ama, pues ya no tiene Melibea otro remedio sino morir o amar. Toda esta noche, señor, he trabajado en tu servicio. Más he ganado de que piensas. Pero todo queda en buena hora, Melibea. Queda a tu servicio. ¿Qué es esto que oigo? Que es más tuya que de sí misma. Madre mía. Toma esta cadenilla. ¿Cadenilla la llama? Te certifico que haremos fortuna por mal que la vieja lo reparta. En prueba de la cual te restituyo tu salud. Lo sabrás yendo a su casa esta noche, en dando el reloj las 12, y sabrás de su deseo de amor y de quién lo ha causado. ¿Qué me dices? ¿Será un falso rumor para atraparnos? Si es una trampa, él lo pagará, que nosotros buenos pies tenemos. ¿Qué será de su agrado? Se pondrá de rodillas. Alegre te dejo, parto muy contenta. ¿De qué te ríes? De la prisa que tiene la vieja por irse. ¿Qué quieres que haga una alcahueta después de verse cargada de oro? Mate tu parmeno por entre las rejas. A ver si ha venido nuestra señora. ¿Yo, señor? Sí, tú. Mejor será que tu presencia sea su primer encuentro, para que no se turbe de ver que de todos es sabido lo que tan ocultamente quiere hacer y que todos saben. Y quizá pensará que la burlaste. Bien has dicho. La vida me has dado con tu sutil aviso. ¿Qué te parece? Como el necio de nuestro amo pretendía tomarme por su escudo. ¿Qué sé yo lo que hay tras las puertas cerradas? ¿Y si hay alguna traición? A la primera voz que oigamos, huiremos calle abajo. He leído, haz donde yo. Debe haber salido Melibea. ¿Señora mía? Señor, ¿cómo es tu nombre? Yo soy tu siervo, Calisto. ¿Por qué no te contentas con mi pasada respuesta a tus razones? Desvía estos vanos y locos pensamientos de ti. A eso vine aquí, a conseguir tu despedida y mi reposo. Oh, engañosa mujer celestina, ¿por qué me mandaste venir aquí? Oh, enemiga, ¿en quién hallaré yo fe? ¿A dónde hay verdad? ¿Quién es verdadero amigo?
¿Quién osó darme tan cruda esperanza de perdición? Cese, señor mío, tu penal. Tú lloras de tristeza juzgándome cruel. Yo lloro de placer viéndote tan fiel. Oh, señora mía, esperanza de mi gloria. Conseguirte lo daba por imposible, lo rechazaba de mi memoria. Hasta que tu luz en mis ojos encendió mi corazón. Las puertas impiden nuestro gozo, las cuales yo maldigo, y sus fuertes cerrojos y mis flacas fuerzas. Que ni tú estarías quejoso, ni yo descontenta. Por Dios, permite que llame a mis criados para que quiebren las puertas. ¿No oyes? ¿No oyes? A buscarnos vienen para que nos den mal año. ¿Oyes? ¿Oyes, Palmero? ¿Oyes? ¡Huye! ¡A malas andan! ¡Muertos somos! ¡Corre! ¡Huyamos! ¡Huyamos de la muerte! ¡Que somos mozos! ¡Que no quieres morir ni matar! ¡No es cobardía, sino buen natural! ¡Han matado ya a nuestro amo! ¡Ah, corre y calla, que esa es mi menor preocupación! ¡Para! Que solo era la gente del alguacil que iba haciendo estruendo por la calle. ¿Qué es? Míralo bien, que me ha parecido que me han dado golpes. ¿Qué suena en la calle? ¡Cuidado, que estás en peligro! ¡No temas! Los míos deben ser que son muy valientes y desarman a cuantos pasan. Y si fuéramos sorprendidos, a ti y a mí nos librarían de toda la gente de tu padre. Bien empleado está el pan que tan esforzados sirvientes comen. Señor, sal pronto de ahí, que vienen gentes con hachas y serás visto y conocido, que no tienes dónde esconderte. Señora, preciso partirme de ti. Así sea, y vaya Dios contigo. Mucho os debo, mas premiaré vuestro buen servicio. Idos con Dios a descansar. ¿A dónde vamos? ¿A la cocina a almorzar o a la cama a dormir? Ve tú donde quisieres, que antes de que acabe el día yo voy a cobrar mi parte de la cadena. Que no quiero dar tiempo a esa puta vieja en que fabrica alguna ruindad con que nos excluya. Razón tienes. Acudamos allá los dos y asustémosla de manera que se inquiete. Que sobre dinero no hay amistad. ¿Quién llama? Tus hijos. No tengo yo hijos que llamen a tal hora. Ábrenos a Parmeno y Sempronio, que venimos acá a almorzar contigo. ¡Oh, locos traviesos! ¡Entrad, entrad! ¿Qué os ha pasado? ¿Cómo venís a estas horas? ¿Despidióse ya la esperanza de vuestro amo o vive todavía con ella? Si por nosotros no fuera, ya andaría su alma buscando posada para siempre. ¿En qué afrenta os habéis visto? Mi gloria sería encontrar en quién vengar la ira. ¿Pero qué os ha pasado? Vengo desesperado, madre. Aunque ante ti puedo desfogarme sin reprimir mi ira. Jesús. No te preocupes. Jamás utilicé mi mucha fuerza con los débiles. Traigo todas las armas despedezadas. Pídele a tu amo otras. Ya nos dio las 100 monedas. Y la cadena. Contentémonos con lo razonable, que quien mucho abarca poco suele apretar. Gracioso es el asno. ¿Estás en tus sesos, Sempronio? ¿Qué tiene que ver mi paga con tu salario y mis mercedes? ¡Que me maten! Si no te has asido a una palabrilla que te dije el otro día, aquello de que cuanto yo tenía era tuyo, pues ya sabes, Sempronio, que esos ofrecimientos, esas palabras de amor no obligan. No ha de ser oro cuanto reluce, sino más barato valdría. Le di a esa loca Delicia la cadenilla que traje para que jugase con ella, y no se puede acordar de dónde la puso. Y luego vinieron unos conocidos y amigos míos aquí, y me temo que se la hayan llevado, diciendo, si te vi no me acuerdo. En toda la noche no hemos podido dormir ni ella ni yo, no por el valor de la cadena, que no era mucho, sino por mi mala dicha. Si algo vuestro amo me dio, debéis saber que es mío. De tu blusa de seda no te pedí yo parte ni la quiero. Sirvamos todos, que a cada cual nos dará lo que cada uno merezca. Más herramientas y materiales he gastado en su negocio que vosotros. Debéis saber, hijos, que todo me cuesta dinero. Incluso mi saber, que no lo alcancé holgazaneando, como fuera buena testigo la madre de Parmeno, Dios la tenga en la gloria.
Esto lo trabajé yo. A vosotros se os debe otro pago, pero tendréis, a pesar de todo, si la cadena aparece, sendos pares de calzas de grana que mejoren los mancebos sienta. Y todo esto con mucho amor, porque preferisteis que me librase yo, que tuviese yo estos pasos y no otra. ¿Qué más vale perder lo servido que la vida por ganarlo? ¿Cómo crece la necesidad con la abundancia? Cuando pobre, generosa. Cuando rica, avarienta. ¿Quién la oyó a esta vieja decir que me llevase yo todo el provecho de lo ganado, si quisiese, pensando que sería poco? Ahora que lo ve crecido, no quiere dar nada. De lo poco, poco. Y de lo mucho, nada. Dile que te dé lo nuestro, o se lo cogemos todo. Si mucho enojo traéis con vosotros, con vuestro amo, no la quebréis conmigo. Qué bien sé yo de dónde nace eso. No de la necesidad que pedís de lo que tenéis, sino pensando que os voy a tener toda vuestra vida cautiva con Elicia y haré usa sin quereros dar otras. Pues callad que quien esta os supo acarrear os dará otras 10. Pues si yo le dije que se fuera y ella se bajó las bragas. No entremetas burlas a nuestra demanda, que a este galgo no robarás más liebres. Danos las dos partes, no quieras que se descubra quién tú eres. ¿Y quién soy yo, Sempronio? ¡Sacásteme de la putería! ¡Calma tu lengua y no amengües mis canas! Que soy una vieja cual Dios me hizo, no peor que otras. Que vivo de mi oficio, como cada cual oficial del suyo, muy dignamente. De mi casa me vienen a sacar y en mi casa me ruegan. Y si bien o mal vivo, Dios es el testigo de mi corazón. Y no pienses con tu ira maltratarme, que justicia hay para todos y para todos es igual. Déjame en mi casa con mi fortuna. Y tú, Pármeno, no te creas que soy tu cautiva por conocer los casos que nos acaecieron a mí y a la desdichada de tu madre. ¡No me hinches las narices con esas memorias! ¡Elicia! ¡Elicia! ¡Con una oveja mansa tenéis vosotras manos y braveza! ¡Elicia! Vieja varienta, ¿no te conformarías con la tercera parte de lo ganado? ¡La tercera parte! ¡Vete con Dios de mi casa y él también! ¡Hoy acabarán tus días! ¡Justicia! ¡Justicia! ¡Que me matan en mi casa estos rufianes! ¡Rufianes! ¡Justicia! ¡Dale! ¡Yo te mandaré al infierno con cartas credenciales! ¡Dale! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Huye, Pármeno, que viene el alguacil! ¡Salta por la ventana, que voy detrás! ¡Confesión! ¡Madre! ¡Confesión! ¡Madre! ¡Crueles enemigos! ¡Que el poder del infierno os lleve! ¡Madre! Este... En gran peligro me veía. En mi muerte no había tardanza, pues que me pedía el deseo. Lo que me negaba la esperanza. ¡Señor! ¿Qué es eso, loco? Parmenio y Sempronio están descabezados en la plaza, ejecutados como públicos malhechores. Pero si esta noche han estado conmigo. Pues madrugaron para morir. ¿Qué decía el pregón? ¡Manda la justicia! ¿Qué dices? ¡Manda la justicia! ¿Qué estás diciendo? ¿Esto que oyes? ¿Te han hablado? Uno tenía todos los sesos de la cabeza fuera. Y el otro los brazos del cuerpo. ¡Quebrados! Y así casi muertos les cortaron la cabeza. ¿Qué creo yo? Que ya no sintieron nada. Pues yo bien siento mi honra. O mis secretos más secretos, cuán públicos andaréis por plazas y mercados. ¿Qué será de mí? ¿Qué consejo tomaré? Dime, socia, ¿por qué la mataron? Porque no quiso partir con ellos una cadena de oro que tú le diste. Pues por más mal y daño que me venga, no dejaré de cumplir el mandado de aquella por quien todo esto se ha causado. Ellos eran demasiado audaces y atrevidos y ahora o más tarde lo habrían de pagar. La vieja era mala y falsa. Habría hecho tratos con ellos, así que murieron sobre la capa del justo. Dios permitió que así acabasen en pago de los muchos adulterios que por su intercesión o causa se cometieron. Secreto, testigos de los besos, de labio y labio abiertos en flor. Doncella de nobleza levita, si adoras a un cristiano.
piano, más vale que silencies tu amor. La noche cerrada en los jardines despista a los guardianes que verán tus paseos, Raquel. Tan solo la luna en su crecida conoce de tu... Oh, mi señora y mi gloria, en los brazos te tengo y no lo creo. No quieras perderme por tan breve deleite y en tan poco espacio. Goza de lo que yo gozo, que es verte y abrazarte. No me pidas lo que se puede perder. ¿Por qué, señora? ¿Para penar de nuevo? ¡Déjame, Lucrecia! Llámala, llámala, que quiero tener testigos de mi amor. Yo no los quiero de mi error. Míralos, ellos alegres y abrazados, y sus servidores recién degollados. Cuidados, tal vez, luceros y estrellas pasajeras perfilan en el aire su entrega y tu desnudez y al alba de una noche. Señor, por Dios, pues ya que todo te di, no puedes negar mi amor. No me niegues tu vista de día cuando pases por mi puerta, de noche, donde tú ordenes. Y ahora, ve con Dios, que está muy oscuro y no serás visto. ¡Mozos! ¡Mozos, poned la escalera! Tristán, debemos ir muy callando, pues a estas horas suelen levantarse los ricos, los codiciosos de temporales bienes, los cazadores de campo y los pastores, y podría ser que hubiese un motivo para dañar la honra de Melibea. ¡Serás bocazas! Dices que callemos y la nombras, así que prohibiendo, permites, callando, pregonas... Preguntando, respondes. Tristán, ¿qué te parece Calixto? ¿Cuánto duerme? Son casi las 4 de la tarde y no nos ha llamado, ni ha comido. Le aqueja por una parte la tristeza de aquellos mozos. Por otra, le alegra el gran placer de lo que con su Melibea ha alcanzado. ¿Crees tú que la penan a él mucho los muertos? ¡Prima! ¡Prima! ¡Prima mía! ¡Jesús! ¡Eres tú, mi Alicia! ¡Jesús! ¡Jesús! ¡Dime, presto! ¿Qué te pasa? ¡Te me hielas la sangre! ¡Prima mía! La Celestina, Pármeno y Sempronio ya no viven. Ya no están en este mundo. ¿Quién los mató? ¿Cómo murieron? Los amores de Calixto y la loca de Melibea. ¡Oh, Calixto y Melibea! ¡Mal fin tengan vuestros amores! Hermana, dime tú quién puede hablarme de esos amores. Que yo haré que Melibea llore cuanto goza. ¿De Calixto? Centurio me vengará. Yo conozco a Sosia, que la acompaña cada noche. Sí. Tráeme aquí a ese Sosia. Yo le halagaré y diré mil lisonjas y promesas hasta que no le deje en el cuerpo nada de lo hecho y por hacer. Y tú, alma mía, pasa a mi casa, tu ropa y alhajas, y vente a mi compañía, que estarás muy sola. Y la tristeza es amiga de la soledad. Aunque lo quiera hacer por gozar de tu dulce compañía, no podrá ser, hermana. Y allí soy conocida. Allí estoy aperchada. Jamás perderá aquella casa. El nombre de Celestina, que Dios tenga en la gloria. Siempre acuden allí mozas conocidas, medio llegadas y parientas de las que ella crió. Allí hacen sus conciertos, de donde sacaré algún provecho. Ya me parece que es hora de irnos. Vamos. Alisa, mujer. El tiempo se nos escapa entre las manos. La muerte nos sigue y rodea. Somos sus vecinos. Y hacia su bandera nos acercamos por natura. Demos nuestra herencia a dulce sucesor. Unamos a nuestra única hija con un marido parejo a nuestra posición. Y así nos iremos descansados y sin dolor de este mundo. Dios la conserve, mi señor Pleberio, para que nuestros deseos veamos cumplidos en nuestra vida. Porque pienso que igual faltará nuestra hija y no sobrarán muchos que la merezcan.
Pero como esto es oficio de los padres y muy ajeno a las mujeres, como tú lo ordenes, me harás feliz. Y nuestra hija obedecerá según su casto vivir y honesta vida. Mal año se os apareja la vejez. Las primicias Calixto se las lleva. Más hubierais tenido que madrugar. ¿Qué haces ahí escondida, loca? Acércate aquí y oirás la prisa que tienen tus padres por casarte. Debemos de informar a nuestra hija de tantos pretendientes como me la pida, para que diga cuál es el de su agrado. ¿Qué dices? ¿Qué sabe ella lo que son hombres? ¿Si se casan o qué es casarse? ¿O que de la unión de marido y mujer se procrean los hijos? ¿Piensas que su virginidad simple le permite desear aquello que no conoce ni ha entendido jamás? No lo creas, mi señor Pleberio, que si la mandamos casar con alto o bajo de sangre, feo o gentil de gesto, eso será de su agrado y lo tendrá por bueno. Que bien sé yo lo que tengo criado en mi casa. ¡Corre! ¡Corre, Lucrecia! Interrumpe sus palabras con algún fingido mensaje si no quieres que vaya yo dando voces como una loca por el enojo que siento del engañoso concepto que tienen de mi ignorancia. Ya voy, señora. Desde aquí hasta el huerto de Pleberio te contaré, hermano Tristán, lo que con Areusa me ha pasado hoy. Pues soy el hombre más alegre del mundo. Sabrás que por las nuevas que le conté, quedó presa de mi amor. Y me mandó a Alicia rogándome que la visitara. Luego me dijo que la visitara todos los días, que iba a gozar de mi amor durante mucho tiempo. Socia, amigo, lo que con mi poca experiencia y mediano conocimiento alcanza al presente, te diré que esa mujer es una famosa ramera. Todo cuanto con ella te pasó debes mirar como engaño. No eres rico. Por tanto, bien sabe ella que no tienes más que el polvo que se te pega de la almohada. Y tampoco eres hombre de linaje. Por lo cual ya sabrá ella que te llaman socia. Y a tu padre llamaron socia. Nacido y criado en una aldea quebrando terrones con un arado, para lo cual eres tú más dispuesto que para enamorado. Mira, socia, y acuérdate bien de si te quería sacar algo del secreto camino que esta noche andamos. Oh, Tristán, discreto mancebo, astuta sospecha remontado. ¿Quién fuese la hortelana de estas viciosas flores? Por meter cada mañana en el jarrón sus colores. Y es de noche y Melibea espera su dulce amor. No hay huerto más visitado ni quejido sin dolor. Oh, mi señora, y mi bien todo. ¿Dónde estabas, luciente sol? ¿Dónde me tenías tu claridad escondida? Lucrecia, ¿qué sientes, amiga? ¿Tornaste loca de placer? Déjale, no me lo despedaces. No le trabajes sus miembros con tus pesados abrazos. Déjame gozar lo que es mío. Señora, si mi vida quieres, no cese tu suave calma. ¿Y qué quieres que cante, amor mío? Pues conseguida tu venida destemplaste el tono de mi voz. Deja estar mis ropas en su lugar. Y si quieres ver si el hábito de encima es de seda o de paño, ¿para qué me tocas en la camisa? Gocemos y juguemos de otras muchas maneras que te enseñaré. No hagas pedazos mis ropas, ni metas mano como acostumbras. ¿Qué provecho te trae dañar mis vestiduras? Señora, el que quiere comer el ave, quita primero las plumas. Mala liendre, me mate si sigo escuchándolos. ¿Vida es esta? Yo aquí, deshaciéndome de dentera y ella esquivándose para que la rueguen. ¿Así, bellacos, rufianes, osáis enfrentaros a quien nos teme? Socia es aquel que da voces, déjeme ir a valerle. No vayas allá sin tus corazas. Quizás venís por lana, pues saldréis trasquilados. Déjeme, por Dios, señora, que puesta está la escalera. ¡Señor!
¡No bajes! ¡Que se han ido! ¡Tente! ¡Tente, señor! ¡Válgame Santa María! ¡Las manos en la escalera! ¡Soy! ¡Confesión! ¡Señor! ¡Señor! Kat, no chilles, que ya no te... Tan muerto está como mi abuelo. Tristán, ¿qué es eso que lloras tan sin mesura? Lloro mi gran mal. Lloro mis muchos dolores. Triste muerte sin confesión. Coge esos sesos de entre los cantos. Júntalos con la cabeza del desdichado. No vengan los perros y se los coman. ¿Qué es esto? ¿Qué oigo? Amarga de mí. Oh, desconsolada de mí. Todo es humo. Mi alegría se ha perdido, se consumió mi gloria. Señora, no rasgues tu cara ni arranques tus cabellos. No seas hallada de tu padre en tan sospechoso lugar. Ten valor para sufrir la pena, pues tuviste osadía para el placer. Oh, la más de las tristes, triste. ¿Cómo no gocé más del gozo? Oh, ingratos mortales, jamás conocéis vuestros bienes hasta que los perdéis. Llamaré a tu padre y fingiremos otro mal. Oye, padre mío, mis últimas palabras. Y si como yo espero las recibes, no culparás mi yerro. Bien oyes. Este clamor de campanas, este alarido de gentes, este aullido de canes. De todo esto fui yo la causa. Yo dejé hoy muchos sirvientes desamparados sin señor. Yo quité muchas raciones y limosnas a los pobres y a los hambrientos. Yo fui causa de que la tierra ya no goce del más noble cuerpo y más fresca juventud que en el mundo existía y en nuestra época crecía. Muchos días hace, padre mío, que penaba por mi amor un caballero que se llamaba Calixto, el cual tú bien conociste. Conociste a sí mismo, a sus padres y su claro linaje. Era tanta su pena de amor y tan poco el lugar para hablarme que descubrió su pasión a una astuta y sagaz mujer que llamaban Celestina. Ella supo ganar mi querer. Vencida de su amor, di la entrada en tu casa. Quebrantó con escalas las paredes de tu huerto. Quebrantó mi propósito. Perdí mi virginidad. Y del deleitoso amor gozamos casi un mes. Hoy cortaron las hadas sus hilos. Cortáronle sin confesión su vida. Pues qué crueldad sería, padre mío, que muriendo él viviese yo. Te ruego, si amor en esta pasada y penosa vida me has tenido, que caben juntas nuestras sepulturas. Saluda mi cara, llamada madre, y que sepa por ti largamente la triste razón por que muero. Gentes que compartís mi dolor. Amigos, ayudadme a sentir mi pena. Días me sobran para vivir quejándome de la muerte. ¿Para quién construí torres? ¿Para quién adquirí honores? ¿Para quién planté árboles? ¿Para quién fabriqué navíos? Duro corazón de padre, como no te quiebras de dolor ya que te quedas sin tu amada heredera. Mundo, mundo, ¿por qué no destruiste mi patrimonio? ¿Por qué no quemaste mi morada? ¿Por qué no asolaste mis grandes propiedades? Y me dejaste aquella florida planta en la que tu poder no tenías. Oh, mundo, mundo. Yo pensaba en mi más tierna infancia que estaban tus hechos regidos por algún orden. Pero visto el pro y la contra de tus bienandanzas,
Me pareces un laberinto de errores. Un desierto espantable, una morada de fieras. Prometes mucho, nada cumples. El amor. No lloro triste a ella muerta, sino la causa desastrada de su morir. ¿Quién forzó a mi hija a morir, sino la fuerte fuerza del amor? El amor. Que no pensé que tenías fuerza ni poder de matar a tus sujetos. Si amor fueses, amarías a tus sirvientes. Si los amases, no les darías pena. Si alegres viviesen, no se matarían como ahora mi amada hija. Calisto despeñado. Mi triste hija quiso tomar la misma muerte por seguirle. Dulce nombre te dieron, amor. Amargos hechos haces. Del mundo me quejo, porque no dándome vida, no engendrara en él a Melibea. No nacida, no amara, y no amando, cesara mi quejosa y desconsolada agonía. Oh, Melibea, ¿por qué me dejaste cuando yo te había de dejar? ¿Por qué me dejaste triste y solo en este valle de lágrimas?